إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين وظهر الداهنين رضي الله تعالى عنا وعنكم عن جميع المسلمين والمسلمات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه وقد الطريقة والحقيقة يا أخي min ghairi fi'li syari'atin lan tahsula. Demikian pula perjalanan kepada Allah dan hakikat kepada Allah. Wahai saudaraku, tidak akan pernah bisa didapat tanpa melaksanakan syariat kepada Allah. Jadi apabila kita ini hendak dicintai Allah, dikasihi Allah, apabila Allah sudah cinta dan kasih kepada hambanya, sehingga di dalam hati hamba itu tidak ada lagi yang dicintai selain Allah, maka yang timbul adalah kerinduan kepada Allah. Nah, apabila kita ini hendak mendapatkan ma'rifatullah, Allah memperkenalkan dirinya kepada kita, akhirnya kita cinta dan rindu kepada Allah, dan Allah sayang kasih kepada kita. Hendak disayangi Allah, ada lorongnya, ada jalannya. Macam nang bubuhan berbinian aja, hendak disayangi laki, ada lorongnya. Nah, lorong mana apa supaya disayangi laki? Nah, ada nang lorong tulak ke salon. Ya tah, bapak ke salon, macam-macam. Kenapa-napa di salon raja? Nah, oh iya, perawatan muka. Ya kah? Ya kah? Kerimbat. Ya Allah. Wah. Nya bakal tombe, Pak. Coba kerimbat. Alat benda berkerimbat di salon. Macam-macam dari perawatan wajah, sampai nang katiak sampai ya kan, nah itu kan supaya artinya orang tertarik lawan seorang, orang artinya sayang lawan seorang, supaya bagus dipandang orang, betul lah. Padahal apa ada keuntungan yang didapat daripada hal yang demikian itu? Ada yang artinya cinta Allah, sayangnya Allah kepada hamba. Oh, ini akan menjadikan hamba itu selamat dunia dan akhirat. Menjadi kita nih pulang mau ubah haluan. Apa maksud mau ubah haluan? Tujuan nang asalnya kita ini hati nih hendak minta dinilai makhluk, dinilai orang bungas, dinilai orang artinya cantik baik rupa. Sekarang kita hendak artinya Allah aja lagi nang menilai kita, Allah aja lagi nang menyayangi kita dan mengasihi kita. Itu di nomor satu akan, ya kan? Itu di nomor satu akan. Nah, kada akan bisa seseorang itu menuju kepada Allah dan mendapatkan hakikat, yaitu mutiara yang diumpamakan dengan makrifat kepada Allah. Mutiara tadi tanpa melaksanakan syariat. Jadi syariat digawe buntungnya. Ada natijatum ma qablahu aidan. Ini adalah merupakan hasil pembicaraan daripada sebelumnya. Wal makna, adapun maksudnya, anna tariqata wal haqiqata kilahuma mutawaqqifun ala syariah. Bahwa perjalanan kepada Allah, ya kah, dan hakikat kepada Allah, kedua-duanya itu bergantung kepada syariat. Artinya apabila syariat jalan, syariat dilaksanakan, insya Allah kita akan berlabuh, berlayar menuju hadrat Allah, menuju cinta Allah. Nah,
fala yastaqimani wala yahsulani illa biha, maka tidak akan pernah bisa seseorang itu berlayar dan berlabuh untuk menuju bahtera cinta kepada Allah, ya kan? Kecuali terlebih dahulu dia melaksanakan suruhan-suruhan Allah dan meninggalkan larangan Allah. Nah ini dulu, jadi digawe dulu apa yang disuruh oleh Allah secara zahir, secara syariatnya. Sembahyang bujur-bujur, sembahyang, ya kah? Ini menyempurnakan syarat dan rukunnya, mulai berwudunya dulu, ya kah? Nah. Jadi namun kita mendengar panggilan azan, nah itu seolah-olah Allah memanggil kita, menyaru kita, mengundang kita. Dan orang yang artinya dengan cepat memenuhi panggilan itu, mereka itulah nantinya yang di padang mahsyar akan dihisap dengan hisap yang sebentar. Ini waktu wudu kita melatih supaya khusyuk dulu. Arti khusyuk itu tenang anggota di luar dan hudur hati, ya kah? Ingat kepada Allah. Hanya mulai wudu dulu, ya kah? Mulai membasuh tangan, ya kah? Baca bismillahirrahmanirrahim. Yang basuh tangan banyak dosa di tangan, basuh, ya kah? Kemudian sesudah itu baru artinya berkumur-kumur, membersihi apa mulut, ya kah? Nah, apa doanya di dalam hati? Ya Allah, tulungi ulun ini supaya termasuk orang nangkat tujuh muntung menyebut Engkau, berzikir kepada Engkau, bersyukur kepada Engkau. Nang rajin-rajin ini muntung itu hingga menunjukkan kupur kepada Allah. Ya undana dibari laki sini pang dana sakit benar hidup, sakit pada kayap. Kan ini kata-kata yang menunjukkan kufur kada bersyukur kepada Allah. Ini coba pengartinya kata-kata itu nang supaya menunjukkan kita bersyukur lawan Allah. Nah, alhamdulillah. Nah, walau artinya sedikit dapat oleh diberi laki, tapi alhamdulillah ada aja laki menjolongi enam nyaman kalau didengar. Nah, itu pian to menyurungi laki makanan, hidangan, nasi, gangan, ya kah? Iwak, sayur. Nah, lalu laki pian itu imbah menerima makanan pian tadi, nyamannya ding lah. Padahal nih rasanya bilang ya kah? Masak kecapnya, kecap sebotolan di loroknya, gangan asamnya, asam kamal dibuatnya, ya kah? Nah, sebungkusan asam kamal ada gampang, gangan asam, ya kah? Nang laki ini pada hendaknya menyambut kata nyamannya, cuma kada laki nang menjaga perasaan bini nyaman pada dingin makannya. Cuma kena mun isu-isuk dingena numpang kena kurangi uyahnya sedikit. Kenapa gerang kajar kada baik jeneng laki. Disurungi apa aja laki itu kada bisa mawadah makanan pian, bahkan menyambat pulang nyaman bener dingin, senang kada hati. Nah, isuk kena bersemangat doang. Kalau anak masakan laki, nah anak nyaman lagi, nang lebih nyaman lagi. Habis nyaman sudah. Nah, apakah lagi nang lebih nyaman daripada ini? Dan laki ada, nang apakah? Nang itu pang jangan laki. Nah, maka tadi lagi habis nyaman sudah. Nah, karena laki pian artinya kada bisa di hadapan pian itu mawaddah, mahabbah. Makanan kada nyaman ini surong juga ke laki. Namun ucap macam itu, bahkan nih seorang lapa-lapa sudah masakan
Uyuh sudah menggawiakan ya kah? Nah, tapaluh sudah ya kah? Nah, sampai ke gulu-gulu tapaluh apa ngarannya? Nah, sampai nong di bawah basah sudah 5 kali berganti cawat sudah nah masakan laki. Nah, gampang ya kah? Sekalinya mbak disorong ke laki pasal udah hantu ini apa ini incernya kayak kami dia apa dudi pun memberi lagi lah masakan lagi lah. Nah jangan masakan lagi ya, coba kan hati sangkar Allah. Namun kita nih diberi Allah rezeki, kita nih diberi Allah Ta'ala rezeki, lalu kita banggakan mas sedikitnya nah aja Tuhan nih jangan disyukuri dulu nang ada ya kalau mau kalian diberi sekali ini Tuhan. Nah paham bar ayo kemana dah nah Allah Ta'ala mau kalian udah julungi lagi sakone. Nah apa jadi syukur kan apa syukur Allah masih memberi itu dulu. Nah lalu waktu buudun itu kita minta tolong lawan Allahnya Tuhan yang menolongnya untuk kamu awal kita ya kah ingat kalau semalam kita siapa hamba itu apa? Siapa? Hamba itu orang yang berada di dalam ketidakberdayaan dan ketidakmampuan untuk berbuat apapun, melakukan apapun, sehingga hasilnya dia tidak memiliki apapun. Si hamba kita minta tolong Allah Ta'ala supaya muntung ulun ini nak ketujuh berzikir aja. Kadang yang ketujuh menyambat orang, kadang yang ketujuh artinya menyambat keburukan orang. Jangan keburukan orang, keburukan lagi gini dikuyak situ kemarin tapi udah tuh bungol bandarnya aja bercari kan tapi pintar aja tulak subuh aja nah ya tuh bulik kemarian ya kada membawa pokoknya iwak sama sekali aja aja nang kawan kemana jarang lagi yang bercari aja udah ke tatah mana aja munjun jar. Nah jangan kawan perlu dicurigai itu. Nah ini keburukan laki dikisahkan lawan sepupu, lawan ipar, lawan mirwai, lawan dang sandak. Kada perlu apa gunanya juga membuka kekurangan di diri laki. Man satara musliman satara Allah fid dunya wal akhirah. Kalau kita menutupiakan aib kurang, Allah pun menutupiakan aib kita dunia akhirat. Jadi kita menutupiakan aib kurang aja. Laki ini kada baik lawan kita, tapi kita kada bisa mengesahkan keburukan kada baik laki itu lawan orang. Nah, Allah menutupiakan aib diri kita dunia akhirat. Kalau sudah dunia aib kita ditutupi Allah, itu pertanda bahwasanya dosa kita diampuni oleh Allah. Mun dosa diampuni di mana tempatnya? Di surga. Nah, itu tutupiakan aib laki. Nyawa nyamannya jurang belaki nyaman apa nyaman orang mana mandang nyaman orang bila orang badakan nyaman kayak itu pang alhamdulillah juga pang laki ulun netnya sayang aja orang kayak itu walau laki itu hitungannya ya kan ada tapi sayang lawan seorang buat dah orang alhamdulillah pang sayang aja laki ulun tuh dibarinya nyaulit berapa sebab alhamdulillah tidak cukup penyak. Nah itu ada ini karena lakinya tuh kayak untungnya nyawa bisa laki macam untung apa untung tapi sayang jadi lawan mah aja jadi barinya jurit mana ada tapi bari duit. Nah nih kada pandai menutupiakan kekurangan di diri laki sekalipun misalnya sudah bercerai juga. Nah ya kah maka tetap harus menjaga nang pernah kawin lawan bebinian itu. Nah jangannya membuka aib bebinian itu nang mana artinya kawin lawan lelakian itu. Nah kada boleh bebinian itu membuka aib lelakian itu. Tuh ndak pernah kawin lawan sidin tuh kenapa dah ada jadi papa sidin tuh kisahnya benernya baik mana ada. Nah ini membuka aib orang kena aib kita terbuka juga akun lah kesopanan kita kena tak ongkai juga lorong mana timur tak ongkai. Nah jadi minta tolong Allah Ta'ala supaya muntung ini ketujuh berzikir di waktu artinya bukumur Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu artinya doa nang bahasa Arabnya bang amun kada hafal cukup baik dalam hati ya Allah tolongi akan
muntung ulun ini supaya ketujuh berzikir lawan pian, ketujuh mengucap syukur lawan pian. Nah macam itu. Dan ketujuh artinya menggawe ibadat nang lain. Nah, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah itu mah hendak ditulis ya kah. Jangan artinya menghafal gitu bro ya kah, dompet jalan cak kali ingat mandak nyata andakan duit gitu tapi ingat nang rajin kan orang bila andakan duitnya nyata ingat. Nah itu bang sudah tuha kurang sudah ingatan. Nah itu aja nang nyamannya apa tadi kira-kira ya bilanya artinya bokumur waktu bodo napa nang dipandang di hati nang diingat di utak napa tadi minta tolong lawan Allah agar muntung kita ini ketujuh berzikir bersyukur dan menyebut kebaikan apanya jadi istighfar kah sholawat kah. Nah itu tadilah. Nah ini kerjakan dulu syariatnya tuh mulai budu dulu nang hari-hari digawin hari-hari kalau digawin itu. Nah kemudian pulang imbah artinya bokumur ya kah. Nah, bulan puasa ya Pak Guru bokumur. Nah kada apa-apa antes sisa banyu nang dalam muntung itu bang macam apa itu dimaafkan. Karena kawapang kalau imbah bokumur ambilnya anduk malam bah kepintaran nih kan biar aja ya kah. Ini bulan puasa baraklah nisfu Sya'ban malam Selasa nih kah? Malam Selasa dudi kah? Oh Selasa dudi. Nah bulan lagi pengajian Sabtu kecuali imbah Idul Fitri hanya ada istirahat 2 kali. Nah jadi jalan terus. Nah, jadi bulan puasa tetap pengajian kada boleh liburan ya kah. Nah ini jadi tetap jalan ya kah. Ini kita minyaknya ada bang jadi jalan terus. Namun minyaknya kada ada paksa istirahat dulu kan minyak kada ada kalau kau jalan gitu sekali ada anak-anak istirahat ya kah guru-guruan lah terserah aja ada kita ini masih kawa aja bang. Bulan Ramadan ini segala artinya pahala dilipat gandakan kalau nah nang sunat dipari pahala wajib nang wajib diganjar 70 kali lipat apa. Nang biasanya tuh langkahan nang hari biasa tak 10 kebaikan aja tak ditulis menuntut ilmu bulan puasa dikaliakan menjadi artinya berapa? Nah, 70 kali lipat. Nah, pada 10 kali 70 berapa? 700 sekali langkah nang biasanya 10 ini jadi 700 dilipat gandakan. Nah, imbah kuntum mah kumur napa pulang? Memasukkan banyu ke dalam hidung. Macam apa masukkan banyu ke dalam hidung? Anu gayung lah. Wah. Ya kah? Nina ambil banyu dihiut cuma ingat-ingat yo mion mun kegancangan ya. Napa? Lamas. Ya kah? Nah, waktu memasukkan banyu ke dalam hidung, ya kah, sambil dibarasihi, ini ada rigat apa segalanya, ya kah, dibarasihi dengan rigat-rigat dalam hidung, sambil artinya kita berdoa lawan Allah, Allahumma arihni raihatal jannah, ya Allah, kena di akhirat, ya kah, di akhirat nih, cium makan di hidung ulun ini bau surga. Kurang bahari itu adab bagus banda melajari anak buah. Waktu menatak kuku aja natak untuk menatak kuku sunat hari Senin, hari Kamis, hari Jumat. Ya kah? Nah, Selasa Rabu terserah yang panjang benar. Ya kalau panjang benar, kalau ditatak Selasa, Rabu. Ya cuma itu nang abdolnya Kamis dan Jumat.
Di dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri di situ diterangkan, kita pikir suatu fadilah dan keutamaan kalau artinya orang itu rutin memotong kukunya di hari Kamis, insya Allah hidupnya tidak menjadi fakir. Makanya dia guru ini madahakan jakal duhulu. Makanya orang alim itu kan ada aja duit nyaman, ya orang menata kuku kan ada harinya. Kenapa? Sembarangan Pak. Kalau menata kuku rutin hari Jumat, maka diterangkan Allah hatinya dengan cahaya ilmu dan iman. Ya, baca kurang menata kuku hari Jumat, ya kah? Barang siapa jar Rasulullah, man mata yaumal lailatul jum'ah au yaumal jum'ah uqiya min adzabil qabri. Barang siapa mati malam Jumat atau siang hari Jumat, maka dia dibebaskan daripada azab kubur. Kan ada keistimewaannya, hari-hari itu pada sama berataan. Amal yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul muslimin. Hari Jumat itu anna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul muslimin. Hari Jumat ini adalah hari yang paling istimewa di antara hari yang lain-lainnya. Wa idul muslimin, dan Jumat inilah hari raya bagi sekalian kaum muslimin. Itu hadislah sayyidul ayyam wa idul muslimin. Walaupun itu kalau dipadahkan hadis di waktu, artinya muadzin membacakan itu. Cuma itu hadis keterangannya. Wa'idul muslimin, hari raya Jumat itu. Jadi mau hari Jumat nih adabnya kita hari Jumat membaca surah Kahfi malam Jumat. Dan siang Jumat amun kawa 3 kali membaca surah Kahfi. Yo. Sekali jangan ada baca. Ya kah? Selambar 2 lambar gen ngantuk dah. Ini ada terbiasa surah Kahfi. Membaca surah Kahfi malam Jumat atau siang Jumat itu, maka keutamaannya mulai mana ia membaca, maka akan naik dari tempat ia membaca, mulai bumpunannya sampai ke Baitullah, tarang. Mulai di mana ini membacanya sampai ke tarangnya, cahayanya itu tak kurang itu diberi Tuhan keistimewaan anugerah macam itu. Jika kita ini dikatakan Allah Ta'ala tarang macam itu, mungkin membaca badataan kita. Nah, maka itu kita ini percaya kata alladzina yu'minuna bil ghaib. Percaya kata yang dihabarakan Rasulullah itu. Nah, jadi hari itu kada sama, ya kah? Berbeda. Apabila bagusnya kena mendiriakan rumah Anda, pasalnya hari anu kena hidup anu bagus, menajak tihang. Ada yang orang adanya. Ada mau pang tidak? Hari anu bagus dah, kurang baik. Memang hari itu berarti Allah menentukan, tapi ada kalau sebahagian diutamakan daripada yang lainnya. Baca surah Kahfi nang Abdul Badar malam Jumat, kenapa ada malam yang lain? Berarti ada rahasia Tuhan di malam Jumat itu. Makanya tuh apabila waktunya yang bagus nih kena, ya kan, menajak rumah, hendak berdatangan, hendak pernikahan, apabila yang bagusnya, nah ada aturannya semua itu. Asal ada ilmunya, tahayul aja itu. Nyawa kada ada ilmunya tahayul lain. Amurang bahari itu lengkap bisi ilmu, ya kah? Supaya seberatan gawian kita ini dibimbing oleh ilmu. Al-ilmu imamul amal, nang membimbing gawian ini supaya baik atau kada, baik jadinya atau kada tergantung ilmu. Bila nyati sali dengan ilmu nang benar, maka gawian jadi baik dan bagus. Tapi bila ilmunya kada ada, maka gawiannya kada akan pernah baik dan kada akan bagus. Itu jadi harinya hari apa nang bagusnya bantaran bernikahan hari apa, jam berapa kira-kira tah pasnya tah, supaya dapat berkah.
Bapak kayak menatap kuku tadi juga. Jadi ini panjang kisahnya lah. Jangan menatap kuku atau orang tua bahari melajari kekanakan. Nah, mulai mana sunatnya menatap kuku? Mulai melajari jari ini jari kah? Ini apa nih? Oh, telunjuk. Jari lain lah. Nah ya, ini apa? Jadi telunjuk. Nah, ini jadi telunjuk. Mulai jadi telunjuk sebelah kanan, leret sampai ke apa nih? Kelingking sebelah kanan juga. Nah, imba itu hanya dimulai kelingking sebelah kiri, hanya ditutup dengan itu mamanya jari ya kan? Cuma kita ini di TK bang belajar itu apa ini aja ibu ya kayak ibu TK ibu jari ya kah? Ini pang siapa? Itu ibu TK. Jadi ada ibu TK, ada ibu jari. Ya nah, nya belajar waktu anak-anak mang lalu diri kita ibu jari jar bahasa padahal tuh jaka bahasa kampungnya mama jariji. Nah ditutup loneng ini adabnya nih nata kuku lah. Nah, adapun kaki batis itu dimulai dari kelingking sebelah kanan leret aja sampai kelingking sebelah kiri itu batis. Nah itu adabnya tuh cara menatap kuku kan ada adabnya. Bahwa kita ini diatur ilmu badataan kadang-kadang bahapalnya bang ya kah? Jadi betakun mun kada tahun lah. Imbang tuntung tak kumpul kalau kuku tadi lalu dipasani kuku dipenderi kuku ya pak. Bila kena di padang mahsyar lah aku betimbang amal buruk ikam bejauh, bila ditimbang amal baikku beparak ikam. Wah, padahal kededak kitabnya itu kededak cuma saking kurang tuh bahari itu nah melajari anak buah supaya ingat lawan akhirat. Maklum nengaram kakak-anak ini kan kadang orang bilang belajar nang langsung nang berat nyo harus kayak ini gua kata kau pak supaya ingat akhiratnya itu nah intinya. Nah, lalu caranya macam itu hampukukin di pasar nih ya kah. Nah jadi tadi minta cium makan bau surga di hidung sini nah. Surga itu tercium ya kah dari kejauhan perjalanan 500 tahun. Nah kita nih kira-kira mulai Indonesia berjalan ke Makkah tuh sampai lah 500 tahun. Karena sampai 500 tahun sampai ya kalau 500 tahun. Mulai Banjar nih berjalan ke Makkah sampai lah 500 tahun udah sampai. Karena pada sampai kita mati. Yang pada sampai. Nah, sudah keciuman bau surganya itu ada yang kada mencium bau surga siapa? Aqul walidain, orang durhaka lawan ibu bapak. Nah, di antaranya orang nang durhaka lawan ibu bapak kada mencium bau surga. Mun mencium aja tuh kada apalagi masuk lah. Nah ini. Jadi nang hadir-hadir hari ini nah ada kalau bisi kuitan nih masing-masing nang mana masih hidup dielangi, dijangki, nang mana sudah meninggal barang artinya mengirimi ya kah Al-Qur'an. Nung kare kalinya Al-Qur'an di pasar. Ya kah. Quran babiji ngarannya nenek. Dibaca akannya Yasin kah ya kah Al-Ikhlas, Al-Falaq ya kah An-Nas, Fatihah, Tahlil ya kah. Mbak Tuntung membaca itu ya Allah nah sampaikan kebaikan membaca Al-Quran ulun nah lawan kuitan ulun nang sudah di dalam kubur ampuni dosa sih. Nah, ini adab juga nih syariat dijalankan dulu. Makanya almarhum Guru Seman Mulia pajulakan bulu sekumpul kada mau melajari orang itu langsung. Jadi murid sidin itu kan kawal langsung disuruh sidin dulu membereskan urusan lawan makhluk, lawan kuitan kayak apa nyawa dulu jadi sidin, lawan dangsana kayak apa bereskan dulu urusan non makhluk nih.
Kah? Hutang ada juga kan nyawa. Namun nang hari ini ada bisi hutang lah. Kawa aja membayari, bayari. Jangan kada dibayari. Kasihan orang tagih. Ya kalau ini hutang 2 juta. Nungkar kendaraan 12,5 juta kawa aja. Imbah itu nungkar emas pulang 1 kilo kawa aja. 2 juta hutang kada bayar, lawan kuitan hak ulang. Hutang ni lawan kuitan ya tuh kada dibayari kuitan. Nah. Iya kah? Mun sudah artinya kuitan hutang lawan inya maka tagih terus bayari mah. Mun kuitan kada membayar marangut ti jamuha macam itu mah. Ya kah? Dirawa kuitan apa garang? Muam. Kenapa? Jadi sarik lawan kuitan? Kuitan bahutang lawan inya. Kita ni mun kuitan tah mun kawa jangan sampai berhutang lawan kita. Mun kawa apa perlu kuitan julungi aja saja. Sebabnya kita ini berhutang lawan kuitan kada kau membayari sampai mati. Ambane kaulah membayari artinya anu mama menyusui seorang kaulah membayari. Kaulah membayari takut. Kuitan artinya ma'asuh menghimpun apa jakanya artinya batang paha nih kain ya kah bah japuk nih batang paha umat tahulah seorang kerelancakan bah kami apalagi dahulu ada penjualan lah nah popok tak ada penjual popok bah hari pokoknya bila anak bah kami itu basah tuh bang ayo sian kuitan ya kah mana artinya mayun seorang kada guring ya kah bemalaman akun sidin nang mata calung asal seorang guring nyaman ya kalau amnya jasa kuitan. Jadi mengkawa kuitan itu jangan sampai berhutang lawan seorang anu minjam duit pangunda lawan nyawa nah 300.000 aja nukar habis ke baras pian ya, nyawa pang disini kada nukarakan aja isok main untuk karakan baras nah kalau bisa berhutang pian napa bisi anak kurang bahari banyak-banyak kalau lah amunnya bakti beratan mah 10 bisi anak orang bahari kata dapat habis kayak pak bukan sistem yang jadi terus tukang palingan orang bahari itulah supaya artinya nang kada tapi beranak tuh ada nang diminum orang rumputnya ada nang pahit banyunya diminum ada nang habu dirandam banyunya besokan subuh diminum kada jadi beranak artinya toh matur kelahiran mbah lucut juga ya lah lucut kalau beranak oi lucut kalau jelah beranak lah mah lucut bah ada gampang ya kah antara mati dan hidup nah itu. Tapi kada mau jarak nih tuh bang masalah lucut tapi kada mau jarak nah itu ajaib juga lah mati-matian beranak tapi kada mau jarak nah tadi minta cium makan bau surga nah apa pulang imbah itu membasuh muha kalau nah waktu membasuh muha ini kita rancak ada terperhatikan Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadul wujuh wa taswaddu wujuh ya Allah tarangakan kena muha ulunina di waktu di akhirat nang di akhirat itu muha orang ada nang tarang ada nang kadap bila nang tarang itu pertanda orang disayangi dikasih dicintai Allah dirahmati Allah tarang karena muha kita ini tarang karena di akhirat asal kita dicintai Allah nah minta kita supaya nah ya Allah nah berkat ulun membasuh muha ulun dengan air wudu tarangakan karena muha ulun muntarang muhane nyaman Rasulullah artinya minan duit oh tuh umat untan nang di ujung sana Rasulullah kita tarang ya kah satu tahun apa ujar Rasulullah kenapa ummati satu da'auna yaumal qiyamati gurran muhajjalin min asaril wudu umat unda kena di padang mahsyar di akhirat tarang ujar Rasulullah kenapa karena bekas daripada air wudu yang membasahi anggota tubuh mereka tarang nah Rasulullah seorang kada siapa kayak di sini jangan lampu pajak kuriak mana nyawa aja coba pun lampu tarang unci itu hanya wajah dangihan nah
Jadi minta talangan supaya hati ini tuh ingat dulu lawan Allah waktu wudu tadi, mulai membaca bismillah, imba itu minta tolong Allah Ta'ala selalu ingat nih, minta cium makan busuk lawan Allah juga kelak, minta talangan lawan Allah juga kelak. Nah, وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ, ulang nang tarang di akhirat itu ulang nang ya kah dicintai Allah. Nah, imbah itu bang membasuh tangan apa pula ini baru kan diingat kita. Nah, tangan sebelah kanan dibasuh, doanya di dalam hati, Allahumma a'tini kitabi biyamini wala min wara'i zahri. Ya Allah, jadikan kena tangan ulun nang kanan ini nang menerima kena lembaran catatan amal ulun bila di akhirat. Supaya ingat lawan Allahnya itu barang dulu nah tangan ini. Nah, dibasuh ya kan. Membasuh tangan kiri panggulang apa? Allahumma la tu'ti kitabi bisimali wala min wara'i zahri. Ya Allah, jangan pian jadikan tangan kiri ulun ini kita nang menyambut catatan amal, dan jangan sampai ulun menerima catatan itu dari belakang. Nah, ya karena di akhirat itu ada nang menerima catatan amal lawan tangan kanan, ada nang tangan kiri mulai belakang kita. Ya kah? فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Nah, orang menerima catatan amal di dengan tangan kanan itu dihisap dengan hisap nang muda satu mata aja, ya kah, ada lawas, dan akan kembali menemui keluarganya. Jangan nang abah, nah ya kah, ini abah bulik nah sudah masrura, gembira nang kuitan ini bahabar anak. Nah, jadi di sini kita minta doa itu, soalnya kita berdoa macam itu waktu wudu, nyatanya dulu diingatkan. Nah, jadi istilahnya wudu itu muqaddimah, permulaan untuk menghadap Allah wudu dulu. Bah, oke, orang laki bini juga, oh langsung serudup aja. Ada dulu santai-santainya makan kacang kah dulu tuh, ya kah, begawilan kah dulu. Nah, ini langsung serudup aja, ya kah, ada ketujuh bini. Tapi ada juga nang bini nang ketujuh langsung ingin sudah jadi basa-basi aja nang itu aja. Ada juga rupanya sudah tua kalau umur, jadi karena tapi hendak lagi nang pinenang ya kah, ada kain ini sini hendak mereka nang mesra kayak orang anum juga. Ada nang bini ini sudah nini muyak udah kayak itu aja nang nenek nang itu aja nang diunting jabek langsung aneh nah jar. Orang santai-santai dulu kalau nah jar nang kai aku ini sudah tua lambat hanya mau hidup. Nah, tua sudah. Namanya istilahnya nang Tuhan ini mau kayak kendaraan buruk ya tah. Nah, kendaraan buruk mah meninjak mah terpacul batis. Ada mau hidup aja. Tapi mbak sekali mau hidup pak kendaraan Tuhan inilah Allahu Akbar. Cabut kuncinya tuh ya masih hidup aja lagi. Nah, kendaraan Tuhan berkeramat. Ajaibnya. Kali mau hidup cabut kunci masih itu lagi, ya kah? Abin sempat kan menemui macam itu, ya kah? Hanya kendaraan lebihnya apa gerang? Kan membahari kendaraan Yamaha sambatannya apa jar F80 ya. Kemudian lagi kendaraan Honda napa itu Super Cup napa itu, ya kangarannya nang bahari ta. Nah. Yang itu biar cabut dia kunci sudah nang Tuhan itu asal mau hidup dia cabut dia kunci itu hidup dia masih kendaraannya mau coba kan kada kunci mau hidup cabut kunci apa mati ya saja. Nah itu haratnya orang bahari ngulah kendaraan lah. Nah jadi ini artinya ada mukaddimahnya dulu supaya waktu sembahyang tadi kawa mengingat Allah, waktu wudunya dulu dibujurakan. Bila waktu wudu ini kita kada ingat Allah, sembahyang tuh alih mengingat Allah, mulai wudunya itu diperbaiki. Nah, ini kan artinya untuk meningkatkan nilai syariat yang kita gawi. Kita menggawi syariat tapi kada berbuah-buahnya apa? Nah, tuh orang bimbai bertanam melawan kita. Orang berkebun limau, kita berkebun limau juga.
ya kan, sama bibit nungkar bibitnya gin sama, betanamnya beimbai juga pulang, tuntungnya beimbai, di urang bebuahan, di seorang kihit kayak itu aja, tahu kihit lah. Nah, karena mau ganal kihit aja, nyurang kanalan sudah. Bebuahan orang menjual sudah gitu, orang kihit halus kayak itu aja, ada nang mati sesuai juga, kada dipupuk-pupuk, cuma hendak syukur. Nah jadi orang nih beramal bersyariat, ya kah? Bekarambat akhirnya karena orang syariat sempurna. Ada seorang nih beramal bersyariat, kada ada hasilnya karena kada sempurna. Syariatnya digawi tadi. Nah mbak itu hajar membasuh, kenapa pulang rambut kalau? Nah rambutnya dibasuh. Nah waktu basuh rambut dikatakan Allahumma harim sya'ri wa basyari 'alan nari. Ya Allah, haramkan bulu dan rambut ulun, kulit ulun terhadap api neraka. Nah, berkat artinya sudah dibasuh, nah dengan artinya apa? Air wudhu, ya Allah. Nah, itu kan gampang wudhu tuh, tahulah istimewa banget pekerjaan wudhu nih tuh. Nah jadi minta haramakan lawan Allah Ta'ala supaya batang tubuh kita jangan dilalap oleh api neraka. Nah, apalagi membasuh rambut. Nah telinga kau ulang lah, nah pada si telinga. Nah apa doanya? Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan telinga ulun ini ketujuh mendengari nang baik-baik. Ini mendengari nang baik-baik apa aja? Oh pengajian aja langsung. Ada penting juga aja. Ya kah? Boleh. Pengajian aja. Kependernya. Apa tuh jar? Oh anu jar. Anu tadi ada orang bahabar saya. Oh iya aja. Langsung aja anak menelinga. Maka telinga ya badan telinga apa? Sing jangan dengar telinga apa itu? Telinga kawah. Kenal pada rinjing. Merinjing ini telinganya halus saja, ini kawah, ada gampangan, iya kan? Nah di mana aja habar orang takut terus. Nah kadang-kadang telinganya enggak, ketujuh mendengar nang kada baik. Nah coba pulang nih minta pelihara Allah Ta'ala supaya telinganya jangan lagi mendengar nang kada baik nih itu. Baik artinya tuli daripada mendengar dosa. Jadi nah pada gunanya. Mempacangan artinya nang kada baik kada bagus toh, baik kada mendengar kita. Lawan juga bila mendengar nih masuk ke hati, masuk ke hati orang nyambet kita kayak itu macam-macam. Nah lalu malam kada tu guring mikir akan sambatan orang aja tak. Nah jadi jaga telinga pembiniannya, jangan sampai mendengar habar-habar nang timbul seorang sakit hati ya. Baik kada tahu habar jadi pian tahu misalnya si anu menyambet si anu, jangan disampaikan. Mun kabulujuran ya, tandangan mau mendengar bisilah nah. Ini orang mau ya sianu bisilah mendengarkan nah. Napa lagi batu sekongkol ngarannya. Manis sama ilal ghibah subba yaumal qiyamati udunai al anak. Nah, ya kah? Barang siapa mendengarkan gibah kena di akhirat ditetesi telinganya itu nah. Ya kan diisi dengan banyu cairan tembaga neraka. Nah gara-gara seorang mendengari, makanya jangan kita mendengari nang kabar-kabar kada bagus nih tak. Nah nang baik-baiknya aja atau nang bagusnya aja tak. Pender bang nang bagusnya aja. Udhkuru maha sinamautakum waqafu an masawihim. Apalagi orang sudah meninggal. Kalau meninggal itu namanya anak-anak duit nih tahu, jangan walau bujur juga jangan sahabat lah. Nah, nang mendengar pang juga iya kah jami akan dicucuk jar. Nah iya pak sama, jadi menjaga nih supaya telinga jangan sampai terdengarin nang habar-habar kada baik kada bagus kita. Nah mun kawan-kawan itu berpilih-pilih buntungan tahu aja nih kawan ini sudah anu begalar apa galarnya? Oh ada nama galari anu lantih ya. Nah anu jam mau latih muntung ya, mau latih muntung kayak apa ya kan? Dan yang madahakan telepon umum itu aja. Padahal orang telepon umum artinya kan pengarah telepon umum tuh kita menelepon siapa aja sampai kalau
tujuh benar hamba-hamba ini hamba itu. Jangan rugi ya, nanti di akhir rugi ayakah. Nah jadi minta jagakan palingan supaya mintakan tambah bagusnya dan memakai masih pulang ulang baik-baik bagus tadi. Yang terakhir membasuh kedua kaki ya kah. Nah pada doanya Allahumma sabit qadamayya 'ala sirat yauma tazillu fihi al-aqdam. Ya Allah, jagakan batis ulunina, tetapakan jangan sampai tadangsar berjalan di atas siratal mustaqim. Nah, di saat itu batis orang tadangsaran naik. Ini adalah mukadimahnya yang di bawah hari ini. Ya, nang mana belum pernah mendengar nah tambahan ilmu, nang mana sudah tahu mendengar, kada terpakai, kada tamalakan, mbah mendengar, oh kayak itu kah, enggak semalam tahu tapi enggak kada tamal, nah ingat pulang jadinya. Nah makanya kita nih telinga perlu dibawa pada dengar. Nah itu. Nah ya kah, nah, itu dulu mukadimah supaya kawan sembahyang itu ingat bahwa Allah buudunya disempurnakan. Haruskah? Mungkin kekanyangan deh. Seti jam dona, bah sampai jamnya. Kayak apa kita sampai jamnya aja? Ajal bingkang ya Pak, sampai jamnya dah. Membajar anak juga sampai mah aja. Kabar. Itu aja dulu lah, biar sedikit tapi asal ingat jagalah. Nah itu. Anak ditarusakan ke pindah ada anak menahan kantuk nih sudah pinahnya ada. Berlaan juga lah. Nah, jadi ingatkan tadi pengajian tetap jalan. Walau bulan Ramadan, imbah hari raya, jadi kita hanya istirahat 2 minggu lah. Kayak tahun tadi juga tah. Nampun maaf, minta halal, minta ridho. Kalau ada salah dari apa yang disampaikan, itu aja kalau disampaikan 2 hari ini. Semoga apa yang disampaikan tadi bermanfaat bagi kita berdatang, kalau kita mengamalkannya, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menambah akan cintanya kepada kita, kasih dan sayangnya kepada kita, sehingga kita tergolong daripada orang-orang yang dikasihi Allah, dicintai Allah dunia dan akhirat, diselamatkan daripada murka Allah, hadap Allah, dan dimasukkan ke dalam surga Allah, luaskan rezeki daripada yang halal, dikabulkan segala hajat, dimudahkan segala urusan, dipanjangkan umur di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berkat Rasulullah, berkat salawat kepada baginda Rasulullah, berkat daripada awliya Allah, berkat kita bimbullah min majlis ala hadhihi niyah wa bi kulli niyatin salihah wa an syekhul al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.